Nunatta inuusuttai amerlasuut ukiut tamaasa ilinniaqqiffinnut ingerlaqqinngitsoortarput. Meeqqat atuarfianni atuartut affaasa missaat ilinniarnermik aallartitsineq ajorput. Unnuk manna qineqqusaartut oqallinneranni tamanna sammissavarput, isiginnaarluarisi. Meeqqat atuarfiat pitsanngorsarniarlugu qineqqusaartut qanoq iliuuseqarniarpat, ilinnialertartut amerlanerusut anguniarlugit qanoq iliuuseqassappat, nunatta pisuussutaa annerpaaq qanoq isillugu siunissaqartilluassavarput. Unnuk manna qineqqusaartut tamanna oqallisigissavaat, tikilluaritsi. Aamma tikilluaqqussavakkit, Bodil Kleist Schierbeck, Uskimi ilinniartitsisuuvutit. Ulluinnarni uagut atuarfimmut isertartorsuunngitsugut, immaqa siullermik oqaluttuutilaarutsigu. Suliartoraangavit pissutsisut naapittarpigit? Siullermik oqaatigilaassavara, ukiut kingulliit septembarimi ukiliusumi ilinniartitsisuusugut allagaqaateqarnikuugatta taamanikkut Naalakkersuisumut atukkagut pillugit, ulluinnarni atukkatta oqimaannersui allaaserisinnarlugit nassiunnikuugatsigit, taavalu ilinniartitsisut 14-iulluta atsiornikuuvugut. Taanna uterfigeqqikkumaarparput. Ulluinnarni atuarfinnut atuartitsiartorlutit suliartoraangavit, klassimi iseraangavit, suna pissutsit naapittarpigit? Pissutsit assigiinngitsuusinnaapput, soorlu atuartut atuagaassuseqaratik atuariartortartut. Taakku kingunerisarpai atortussaqaratik atuariartortut, atuartut atuakerisimanatik atuariartortut, atuartut atuakkaminnik nassataqaratik atuariartortut, atuartut sinnartoorlutik inortuillutik atuariartortut, kinguneri kinguaattoorneq, atuartut sinnakippallaarlutik qasullutik atuariartortut, kinguneri ilikkarsinnaanerat apparujussuartarpoq, taavalu sulisinneqarsinnaanatik. Tassa imaappoq atuartitsineq aallartilluanngitsorluunniit illit nukippassuit atoreersimasarpatit atuartitsineq aallartinnissaa pitinnagu. Erloqinarpoq, soorlu ullaaq assersuutigiinnarlugu atuartitannguakka isaapput. Arfineq-pingasut inortuipput, tassanilu en time, halvanden timillu ingerlanerani tamakkertunnguupput. Taava atuartut atuanngitsuukulasut aamma. Taakku aamma nalaattarpagut annertuumik. Taakku kingunerisarpai atuaqatinut ungasilligaluttuinnarneq, kinguaattooraluttuinnarneq. Atuartut ullaakkorsioratik atuariartortartut, nerinissartillu kisiat eqqarsaatigalugu. Kinguneri ilikkarsinnaanerat paasisaqarsinnaanerallu apparujussuartarpoq, eqqissivittarput, taavalu kingunerlutitsisarlutik atuaqatiminnut. Taava tallimaattut atuartut angerlarsimaffimminni nuanninngitsumik pisoqarsimappat, eqqarsaateqarpallaarneq, sulisinnaannginneq, aliasunneq, arlaatigullu iluamik atuakkersornerup tungaatigut pissarsisinnaannginnerat. Tassa atuartorpassuit ajornartorsiuteqartut ilinniartinniarsarisarpasi. Taava qineqqusaartut massakkut, Saakkussi. Immaqa Steen Lyngeminngaanniit aallartikkutta, ilinniartitsisut Bodilitut ittut ilinniartitsilluassappata, qanoq iliuuseqartoqassava? Tassa siullerpaamik inuiaqatigiit isumaqatigiissutigisariaqarparput pingaartitat assigiissut pilersittariaqaratsigit ilinniartitaaneq pillugu. Tassa imaappoq inuiaqatigiit isumaqatigiittariaqarpugut ilinniartitaaneq tunngaviussaaq pitsaasoq. Taava tassunga qiviarutta takusinnaassavarput angerlarsimavimminngaanniit suna akisussaaffiginerlutigit eqqumaariffigalugu taanna isumaqatigiissutigisariaqarparput. Taavalu meeqqat tamarmik ilinniarnissartik naammassinissaata tungaanut pingaartitarisussassavaat ilinniagaqarnissaq atuarfik kisiat pinnagu kisianni inuunermi atorfiligisassaq tikillugu ilinniarnissaq taanna akisussaaffittut aamma. Taakkua pilersinniarlugu ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi, ila tusarpagut meeqqat assigiinngitsorpassuarnik ajornartorsiuteqarlutik sullinniartaraat, ilinniartinniarlugu kisianni tamanna ajornakusoortartoq. Qanoq iliuuseqassavisi? Tassa pingaartitat. Kisianni uagut Atassumminngaanniit pingaartipparput ilinniartitsisut ikkorfartorneqarnissaat. Ilaatigut tassani aningaasaliissutigineqarsimagaluartoq, ilaatigullu iluatsittumik Sisimiuni ingerlanneqarsimasoq skolefri. Tassa ikkorfartuisoq atuarfinni meeqqat naammattoorneqaraangata ajornartorsiortut, taava taakkua ikiorsernissaannik angerlarsimavianullu attaveqarnissaannik suliaqartut. Taakkua sinerissami atuutsittariaqarpagut. Taavalu aamma ilinniartitsisut ikkorfartussagutsigit allatut ajornaqaaq, psykologit atorfissaqartippagut atuarfinni. Taakkuummatami meeqqat pisinnaatitaaffiannik peqqinnissaanik qulakkeerisussat. Kisianni takusinnaavarput massakkut assersuutigalugu Nuummi Atuarfinni socialrådgivereqarput, taakkua suliassaat amerlasoorujussuupput. Ilinniartitsisut suaartaatigaat angajoqqaat ikiorneqarnissaat. Angajoqqaat qanoq ikiorneqassappat? Tassa isumaqarpunga taanna saneqqunneqarsinnaanngitsoq oqallinnissarput pingaartitat. Angajoqqaat tassani peqataatinneqartariaqarput oqaloqatigalugit sooruna taamatut unammilligassat ullumikkut isikkoqartut qanoq qaangeriarsinnaavagut. Angajoqqaat saneqqutiinnarsinnaanngilagut qulaaninngaanniit aqullugit. Ilinniartitsisut ikiussagutsigit angerlarsimaviit peqataatinneqartariaqarput kisianni aamma ilinniartitsisut tassani oqaloqataanissamut inissaqartariaqarput. Ja. Atassutik angajoqqaanik ikiorsiiniarput, Siumukkut qanoq iliuuseqarniarpisi? Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit oqatorput. Tassani Inuit Ataqatigiit isumaqarput meeqqat qanorluunniit ikkaluarunik, qanorluunniit pissuseqaraluarunik, qanorluunniit ikkaluarunik pinngitsooratik atuarfimmi ilikkartinneqartussaanerat taanna anguniartuartariaqaripput. Massakkut nalunngilara eqqartorneqartut meeqqat atuagaasueqanngitsut, immaqa pissutsimikkut ajornartorsiortut nerisimanngitsut, taakku taama atuarartortarput. Kisianni pisussaaffigissavarput aamma meeqqat taakku ilikkartissallugit. Taava pingaartorujussuuvoq ilinniartitsisut tassunga aamma sakkoqarnissaat. Tassa massakkut ingerlaannavissua- Ilinniartinneqarsinnaanngillat nerineqanngikkuni, qasuersaarluarneqanngikkuni. Ilinniartitsisut ilinniartinniarsuarsinnaavaat qanorluunniit kisianni ilikkagaqarnavianngillat qasullutik, kaallutik atuariartorut. Ja, soorunami taakkua ilaa isumagineqareertussaagaluarput nerisimallutillu piareersimallutik atuariartussasut. Kisianni taamaattoqanngilaq. Atuarfimmi aamma tamanna isumaginiarneqarsinnaavoq. Atuarfimmi aaqqissuinikuuvugut atuarfiit assigiinngitsut nerisitsiarsinnaasut taannalu qinnutigineqarsinnaavoq Namminersorlutik Oqartussanut, taannalu aamma ingerlanniarsinnaavoq Inuit Ataqatigiinni suli sivitsorlugu atuarfimmi nerisitsisarsinnaaneq. Tassa imaappoq ullaakkorsioqqaarlutik atuartalissappat? Tassa periarfissaasinnaavoq aamma taanna. Kisianni una pingaarnerpaarpaajuvoq meeqqat taamaakkaluarpataluunniit atuarfiup pisussaaffigisavaa meeqqat aamma taamaattut ilikkartissallugit. Taamaammat ilinniartitsisut meeqqanik assigiinngitsunik allaat pissutsimikkut ajornartorsiortunik, nerilluarsimanngitsunik qanoq iliuusissanik sakkulersornissaa pingaaruteqartorujussuaq. Meeqqat ilikkartikkuminaattut imaluunniit toqqissisimanngitsut angerlarsimaffimminninngaanniit toqqissisimanngitsut qanoq ilillugit ilinniartitsisup toqqissisinnaavai atuarfimmi. Tassa taanna sakkussaq pingaartorujussuartut isumaqarpunga suliarissagipput. Taannalu ilinniartitsisunngorniarnermi isumagineqassaaq. Aamma taassuma saniatigut ilinniartitsisunngoreersut suli annertunerusumik neqeroorfigisariaqarpagut pikkorissarnernik. Tassami ingerlaannaq aqaguagu meeqqat taama atugaqartut nungunnavianngillat. Suliniutit assigiinngitsut ingerlanneqarput meeqqat taama atugaqartut ikilisarniarlugit. Kisianni massakkut iliuuseqartariaqarpugut. Ila ilissi massakkut pikkorissartinneqartaraluarpusi kisianni tamakku sipaarniutigineqarput. Tusarlugu qanoq eqqarsarpit? Pikkorissartinneqassaasigoor. Suu atuarfeqarfik Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit kommuneqarfinnut tunniunneqarmat. Nalunngilara sinerissami atuarfiit assigiinngitsut, assigiinngitsorujussuarnik atugaqalersut. Taamaattumik aamma taanna isumaqarpunga eqqarsaatigineqaqqittariaqartoq soorlu uagut ukioq manna aningaasarpassuarnik sipaarniuteqarfigineqarpugut. Kursusersinnaanngilagut taavalu ilinniaqqittuusugut uagut nammineerluta akilerlugu ilinniarpugut sulinitta saniatigut allaat siornatigut ilinniarnitsinni ulloq ataaseq atuakkerisaraluarluta. Taanna aamma tassuunatigut aamma piiaaffigineqarnikuuvugut. Taavalu tiimit aalajangersimasuunnannguit uagut ilinniaqqittuusugut piumasaqarfigineqarsimavugut Sermersuup Kommunianinngaanniit tiimit uku ikittunnguit kisiisa atuartitsissutigissagigut uffalu ukiorpaalussuit atuareerluta pædagogikpsykologimi aatsaat atorfissaqaleratta tiiminik ikilisaaffigineqarpugut. Tassa tamakku pissutsit isumaqarpugut aaqqinneqartariaqartut. Uagut, immaqa ingerlaqqikkutta partiinut, Partii Naleqqaminngaanniit Malik. Qanoq ilissi iliuuseqarniarpisi, tusarparput ilinniartitsisut, ilinniaqqinnissamik pisariaqartitsisut aningaasassaqarfigineqanngitsut? Tamanna siullermik ilumoorpoq, Sermersuup Kommuniinnaanut attuinngilaq. Sermersuup Kommuniata meeqqat atuarfianni sipaarniarneq aallartimmat Kalaallit Nunatta atuarfeqarfiini ilinniartitsisut tamarmik eqqorneqarput, tassa soorlu Bodilip eqqaareeraa namminneq ilinniaqqissagunik, Qanormi iliussavisi ilissi? Tassa uagut ilinniartitaaneq soorunalimi tamatta pingaartillugu partiini oqariartuuteqarpugut, tulleriiaarinerlu pissappat aamma ilinniartitaaneq siulliullugu aallartittariaqaripput uagut Partii Naleqqaminngaanniit. Qanoq isumaqarpugut. Iliorlusi? Tassa assersuutigalugu, maani Nuummi Namminersorlutik Oqartussat allaffissarsuat 190 millioninik nalilik. Taanna uagut ilinniartitaanermut ilaatigut neriorsuissanngilaq, kisianni tamakkua tulleriiaarinikkut ila aningaasarpassuit pineqartut. Qanoq taakku atorneqassappat aningaasat 100 million taasatit? Tassa taakkua ilinniartitaanermut aamma una eqqaamassavarput EU-minngaanniit aningaasaliiffigineqaqqammerpugut ukiumut 300 millioninik atorneqartussanik. Tassa taakkua suliffigissaanermut atorneqassapput. Imaappoq kommuninut tunniunneqassappat, tassa kommunikkaarlutik akisussaaffigivaat nammineq ilinniartitsisutik ilinniarteqqittarnissaat. Taava kommunit kursusertitsisinnaaniassammata aningaasaliiffigineqartassappat imaluunniit una sammigutsigu ilinniartitsisut ilinniaqqittarnerat. Tassa una ilinniartitsisut ilinniaqqittarnerat soorunalimi pingaaruteqarluinnartutut Partii Naleqqaminngaanniit isumaqarfigaarput, tassuunakkut aamma ajornartorsiut qaangerniarneqarsinnaasoq ilaatigut nalunnginnatsigu ilinniartitsisut ilisimasaat annertusarneqarpata saniatigullu suliffigissaaneq aallunneqarpat ilinniartitsisut atugarisaat pitsanngorsaavigineqarsinnaasoq isumaqarpugut. Ja. Bodil aallartinnatsinni oqaatigereeraattut, una ajornartorsiut nutaajunngilaq. Ukioq kingulleq, ukioq ataaseq qaangiuppoq una ajornartorsiut sammineqartorujussuuvoq, ilanngutassiami tigulaarillatsialaassaagut, tassa una ilanngutassiaq meneerannguaq ukioq kingulleq novembariminngaanneersuuvoq, takulaariartigu. Martha Fleischer unillatsiarnissaminik qasuersaalaarnissaminillu pisariaqartitsisoq atuartitseqqinnissaminut piareersarpoq. Maannalu Nuummi Ukaliusap Atuarfiani ilinniartitsisut 14-it naammagit takatalluinnaramik iliuuseqartoqarnissaanik piumasaqarput. Angajoqqaat qisuariarniaritsi, ilissiit meeqqasi, politikerit iterniaritsi meeqqanut siunissaq. Politikerit iterniaritsi meeqqat siunissaraagut. Nick Nielsen, naalakkersuisugut ukioq kingulleq iliuuseqannginnavit? Isumaqarpunga taamatut oqarneq oqippallaartoq. Uani ilinniartitsisoqatigiit taamatut oqariartormata soqutigalugu ornippakka. Taavalu tassani ataatsimiinnerit ingerlapput. Aamma uani oqaatigerusuppara, oqariartuutigineqartut ilinniartitsisuninngaanniit imaluunniit ilinniartitaanermi soqutigisaqartuninngaanniit ilinniartitaanermut iliuusissatut periusissiami ilinikuuagut aamma taakkua piginneqataasut misigisimassammata meeqqat atuarfiat ineriartorteqqinneqarnerani. Aamma una pingaartutut oqaatigisariaqarpoq meeqqat atuarfiat eqqartorneqartillugu. Meeqqat atuarfiat pingasuulluta inuiaqatigiinni annertuumik oqartussaaffigigatsigu, tassa Namminersorlutik Oqartussat, kommunit taavalu ilinniartitsisut kattuffiat. Taakkuusariaqarpugut paaseqatigiilluta suleqatigiittut. Taamaattumik isumaqatigiissimavugut ilinniartitsisut kattuffianni aamma kommunit kattuffianninngaanniit kissaatigineqarmat meeqqat atuarfianni immikkut attuumassuteqanngitsumik misissuititsisoqassasoq. Taannalu misissuititsineq taakkartuujumaartoq meeqqat atuarfianni suut ineriartortinneqassasut. Taamaattumik tusaaniarsimavugut uani ajornartorsiutaasunik aamma iliuuseqarusulluta. Bodilimi uteqqilaarutta. Bodil, ullumikkut ukioq ataaseq qaangiuppoq una allagaq nassiukkassaq siunikkimut. Ullumikkut pissutsit qanoq ippat? Ullumikkut pissutsit ajorsinikuupput. Tassa Sermersuup Kommuniata sipaarniuteqarnera suli ingerlaarpoq. Aamma taassuma qaavatigut upernaaq siorasaarneqaraluarpugut soraarsitaassalluta. Taannalu toqqissisimannginnermi annertoorujussuarmik tunisinikuuvoq. Allaat imatut pineqarpugut sapaatip akunneri matuma marluk siornatigut. Lokalvalgimi taaneqartartoq immikkut sumiiffimmi toqqarneqartartumi ningiutta nalunaarutigivaa Sermersuup Kommuniata piumasaqaatigisimagaa atuarfinnut ingasoqaqqissanngilarooq. Ingasanngooq pisisoqaqqissanngilaq, uffalu lokalvalgi aamma eksamenerutaasartoq. Tassa imaappoq atuartuutigut angisuut inganermik soqutigisaqarlutik taanna inganeq atorlugu, atortussallu atorlugit, inganermik atortussatik atorlugit misilitsiniarunik misilitsissinnaanngillat. Tamakkualunnguit. Tassa imaappoq kommunit atuarfeqarnermut tigumminninnera, soorlu illit iluareerpaluppallaanngikkit. Ila pissutsit pitsanngoriartorsimagaluarpata ajorsimassanngikkaluarpoq. Uanga isumaqarpunga Inatsisartut Naalakkersuisullu sumiginnaasut meerartatsinnut ilinniartitsisunut angajoqqaanut. Taanna aaqqinneqartariaqarpoq. Sakkortoorujussuit Nikki, naalakkersuisuugavit, uuma pisup nalaani. Akisussaaffimmi qanoq angajoqqaanut qanoq iliuuseqarsimasussaanngikkaluarpit? Angajoqqaat. Isumaqarpunga uani erseqqissaatigisariaqartoq meeqqat atuarfiata ingerlanneqarnera kommuniniippoq. Aamma taanna massakkut ukiorpassuarni ingerlasimavoq. Kommunit oqartussaatinneqarnerat taavalu aningaasaliisarnermik kommuninut ataqqisariaqarpoq taamatut innuttaasunik sullissinermik ingerlanneqarnera. Aamma pilersaaruteqanngilagut Siumuminngaanniit Namminersorlutik Oqartussanut meeqqat atuarfiat ingerlatilernissaa ulluinnarni. Uani pingaarnerpaavoq naalakkersuinermi nakkutilliisussaatitaavugut inatsisip akisussaasumik toqqammaveqartumillu ingerlanneqarnissaanut. Taamaattumik aamma naalakkersuisut kommunit, Sermersuup Kommunia aamma kommunit, uparuartorsimavakka oqarlunga pissusissamisuunngilaq. Uparuartuinnaammappa iliuuseqarsimassanngikkaluarpit? Isumaqarpunga uani iliuuseqarlunga sakkortuumik. Oqariartuutigigakku akuersaarsinnaanagu kommunalbestyrelsi meeqqat atuarfianni sipaarniarnera. Taanna kinguneqarami aamma ilinniartitsisut taakkartugaanni pissutsit ajorseriaramik. Taamaattumik isumaqarpunga kommunip qaqeqqittariaqaraa atukkat pitsaanerulinnginnami ullumikkut. Tassa uagut Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit taanna iliuuserisinnaasarput. Taava ukiut kingulliit qiviaqqikkutsigu ukiut kingulliit qinersivugut, qinersinissallu tungaanut partiit mikinerit tamarmik KNR-ip nittartagaanut issuarneqarput, partiit mikinerit tamarmik atuarfik immikkut, meeqqat atuarfiat immikkut iliuuseqarfiginiaraat, tassani aamma ilaapput Demokraatit. Immikkut iliuuseqarniartut, Nivi. Ja. Qanoq iliuuseqarpisi taamanili? Taamanili suaarutigivarput meeqqat atuarfiat naammassigaanni ilinniartut meeqqat piareereersimassasut ilinniagaqaqqinnissaminnut. Ukioq ataaseq ingerlatinnagu ima ilinniakkamik allamik tigusinissaminnut. Kisianni ajornartorsiutivik qitiorpiartoq nalunngereerparput, aamma sivisoorujummik nalunnginnikuuarput. Uagut isumaqarpugut aaqqissutissaq pitsaanerpaajusoq politikerit makku isigiinnarnatigit iliuuseqarnissaq inuiaqatigiittut. Qanormi iliuuseqassagassi? Uagut suliassarivarput politikeritut aqutsisunut piumasaqaateqarnissaq. Atuarfiit aqutsisui sukatertariaqarpugut assorujussuaq. Ilinniartitsisut nasaarfigaagut nalunngilarput qanoq sukataartigillutik ullut tamaasa sulinersut. Taavalu angajoqqaanut piumasaqaatit aaqqissapput. Una eqqarsaatigivara imaat atuarfik tikitsinnagu meeraq takuneqareertarpoq qanoq pisariaqartitaqartoq. Taanna tikitsinnaguli pisortaninngaanniit allaniillu ikiorserneqartussaavoq ilaqutariit sakkussanik pitsaasunik tuniorarlugu. Uanga Sumi? Sumi qanoq iliortoqassagami? Meeqqerivimminngaanniit, meeraaqqerivimminngaanniit nalunngilarput sulisut suaartartartut ajortoqartoq takuneqarsinnaasarmat meeqqat ersiutaanni ersarereertarami arlaannik aaqqitassaqartoq. Tassanngaanniilli pikkoriffiginerujussuussaavarput aamma sipaarutigineqanngilluassasoq taanna sukaterинissaq. Meeraq tassani inissisimanerminili sukannersumik angajoqqaat suleqatigalugit aallartissuugut tassa atualernissami tungaanut sakkussat pitsaasut angajoqqaanilu nukittuut ima peqatigalugit sassarniassagami atuarfimmi. Ilinniartitsisut oqaatigaat angajoqqaat ikiorserniaraluarpaat imaluunniit suleqatiginiaraluarpaat kisianni taakkua nammineerluta aamma oqartarput nukissaqanngilagut, qanoq iliuusissatsinnik iliorsinnaanngilagut nukissaqannginnatta. Taakkumi qanoq iliorneqassapput? Ajornartorsiut uaniittorujussuuvoq, inuiaqatigiinni isiginneriaaserput aamma politikkikkut imaakkajuttaratta angajoqqaaq angajoqqaanngortarpoq pitsaanerpaamik meeqqaminut atugaqartitserusullutik. Sakkussalli amigaraangata equngasoqalertarput ilaqutariinni. Taava una pikkoriffigisarparput ajortumik perorsaavutit. Ajortumik meeqqat pivat. Kisianni taanna mumisittariaqarparput oqarluta. Qanoq siunnersuutissaqarpugut, qanoq ikorfartorsinnaavarput taanna angajoqqaaq. Taanna pitsaaffiginerujusariaqarparput inuit pikkorissut sassartittariaqarpugut piareersimatillugit. Ajornartorsiut mikisuaraanngilaq, ilaqutariit 66 procent imigassamik ajornartorsiorput. Taamaammat nukiit annertunerujorujuit tassunga atortariaqarpagut. Kisitsisinik takusaqqilaarutta, ukiuni kingullerni tassa ukua sinneruttunik taaneqartartut ikiliartunngillat. Kisitsisit takulaariartigit. Tassa una taannaannginnami kisianni takkutiliivippoq tassuuguarannguaq. Nuna tamakkerlugu agguaqatigiissillugu 47 procentiugamik meeqqat atuarfiannut naammassillutik ingerlaqqinngitsoortartut. Taakkua ikilisinniarlugit ilissi Randi Partii Inuaninngaanniit qanoq iliuuseqarniarpisi? Siullermik oqaatigerusutarput tassaavoq ajornartorsiutip qiterpiaa aamma uani oqaatigineqareerpoq kisianni ukiorpassuarni inuiattut immitsinnut aallaaviginnata ingerlaniarsimanitta ersiutigisaa tassaavoq akisunaarsimaqisarpullu aamma inuiaqatitta ilaanni katatsisimanerput. Tassa imaappoq naleqartitagut pingaartitagullu tunulliullugit allat inuiaat naleqartitaat pingaartitaallu salliullugit ingerlaniarnitsinni aamma atuartitaanerup iluani uunga killissimavugut allaat katatarpassuaqalersimalluta. Taannalu nassuerutigalugu isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartoq immitsinnut qiviarluta, kikkuunerluta suullu pingaartinnerlugit naleqartinnerlugillu aamma oqallisiginerusariaqaripput. Qujanartumillu taanna eqeersimaarfigineqariartorpoq. Qanoq ullutsinni iluaqutaassagami immitsinnut, oqaannarutta immitsinnut qiviarluta taava angajoqqaat meeqqatik paarилissavaat imaluunniit qanoq? Tassami ukiorpassuarni ila angajoqqaarpassuit, ilaqutariippassuit nanertugaanermikkut kinguneqartumik aamma meeqqaminnut tunniussimavaat taakku nanertuutit. Ullutsinnilu aamma soorlu oqaatigineqarpoq aatsaannguaq imerajuttut imaluunniit atornerluisut ilaqutariit aamma amerlasoorujussuupput ikiorneqarnikuunngitsut, ikiorneqarnissaminnik nukissaqarfigineqanngitsut. Taakkuuppullu aamma ilinniartuutiminnut, atuartuutiminnut aamma ulluinnarni inuunermi ila artorsiisartut. Taamaalillutillu aamma ilinniartitsisunut tuttartut. Qanoq iliorniarpisi, taanna tikissinnaaviuk? Suu. Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq ilinniarfeqarfiup, atuarfeqarfiup sipaarfigineqannginnissaa, taanna siullermik oqaatigisariaqarparput. Mittarfissualiornerminngaanniit, ila, mittarfissualiornerit tunulliullugit inuup pisariaqartitai atuarfimmi salliuttariaqarpagut. Aammalu ilaqutariit pisariaqartitsisut nukinnik atujuffigisariaqarpagut. Taakkuummata qitiulluinnartut meeqqamut qanoq atugassaqartitsinermut. Mittarfiit eqqaavat, tassa imaappoq Qaqortumi mittarfiliornissaraluaq imaluunniit qanoq sukumiitigisumik oqaatigisinnaaviuk, aningaasat sipaagassaanngitsut imaluunniit ilaneqassappat suminngaanniit aaneqassasut? Tassami pingaarnersiuinerput ullumikkut imaalersimavoq qallikkut atukkagut allaat pingaartinnerulersimasutut illugit. Tassanilu assersuutitut taaginnarpara massakkut soorlu Kujataani mittarfissualiornissaq suaartaatigineqartoq, uffa akissaqarfigineqanngitsoq. Tamakku eqqarsaatiginnarlugit nunatta pisariaqartitai sallersaasariartut tassaagaluarput inuttut ineriartornissatsinnut, nukittorsarnissatsinnut, ilaqutariittut nukittorsarnissatsinnut aningaasat atortariaqakkagut. Soorlu assersuutigiinnarlugu qimarnguiliornerit salliutippagut uffa angajoqqaat nukittorsarnissaannut soormi aningaasat tamakkununnga atoqqaarutsigit, makkua, qanoruna, ajornartorsiutit pereersut. Nukittorsarneqassappat? Aa, katsorsaaviit ilaqutariinnut tulluarsakkat illoqarfinni aamma annertunerusumik piorsartariaqarpagut. Ilaqutariit nukissaminnik pisariaqartitsisut annertunerungaartumik ullumikkut tuniorartariaqarpagut. Immikkoortut siulliit naangaalermat Bodil una kommuninut tunngasoq, kommuni atuarfeqarnermut tigumminnerneranut tunngasoq, soorlu illit imatut isumaqarfigikannerit, Namminersornerullutik Oqartussat ataaniikkallarmat atuarfeqarfik ilissinnut atugassarititaasut pitsaanerusimasut. Ilumoorpa? Taanna ilumoorpoq. Ja. Aamma ila eqqaamasariaqaratsigu kommuni taakku kommunerujussuit sisamat aningaasaqarnerup tungaatigut assigiinngitsumik ingerlapput. Ja. Taava immaqa ingerlateqqipallakkutsigu, Steen Lynge. Kommunit atuarfeqarnermut arsaarneqassapput Namminersorlutik Oqartussanut. Tigoqqissavaat. Tassa uani qineqqusaarnermi qineqqusaarutigivarput kommunip taavalu Namminersorlutik Oqartussat akornanni iigarsuaq taanna peerneqassasoq. Inuiaqatigiit ineriartortussat ullumikkut pisariaqartippaat taakku suleqatigiinnissaq annertunerusumik pilersissallugu. Taamatut oqareerlunga taava oqaateerusuppara. Angajoqqaat ullumikkut ilarpassui qallunaatut qitornaminnik ilinniartitseriaatsimik ilaatigut ikorfartuisinnaanngillat qallunaat pisinnaasaat annikimmata. Taamaattumik una atuartut kommuniniitilaarutsigu Namminersorlutik Oqartussat tigusissappat. Taanna. Tassa suleqatigiittariaqarput. Tigusisoqassanngilaq kisianni suleqatigiinneq annertusariaqarpoq kommunini. Taava tamatuma una eqqortumik Inuit Ataqatigiit ilissi tassunga qanoq isumaqarpisi? Kommunit suli atuarfeqarnermut akisussaasuussapput imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat? Tassa uani pingaaruteqarluinnarpoq massakkut taamatut inissisimatillugu kommunit akisussaaffiit tigummivaat. Kisianni isumaqarpugut Inuit Ataqatigiinninngaanniit pingaaruteqarluinnartoq una attaveqaatissaq. Tassa Namminersorlutik Oqartussat ilaa uagut inatsisiliortussaavugut kisianni kommunit atorfeqartitsillugillu ilinniartitsinissami akisussaasuupput. Taamaammat Inuit Ataqatigiit pilersinniarparput pitsaassusermik nakkutilliinermillu aqutsisoqarfik. Kommuniniitilaarutsigu, kommuni imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat. Tassa Namminersorlutik Oqartussat taamatut pitsaassusermik nakkutilliussami atorfeqartitsilerniarpagut, taakku kommuninukarlutik, nakkutilliillutik, nalunaarsuillutik kommuni atuarfik qanoq ingerlanerat. Suminngaanniit aningaasat aaneqassappat? Taakku aningaasat pineqassapput ilinniartitaanerup iluani aningaasanik nikititerinermi, taakkulu aamma aningaasat ingerlanneqareertarput soorlu inerisaavimmi, taamaammat tassuuna aamma ingerlanneqarsinnaavoq. Kisianni una pingaartorujussuuvoq. Taamatut nakkutilliussaqartillugu, nakkutilliisut ajortumik meeqqat atuarfianni takusaqarunik sipaarniarfimmi. Ja. Taava nakkutilliisut pinnginnatsigu ingerlaqqissuugut. Siumut Nick Nielsen, ilissi Namminersorlutik Oqartussanut tunniukkusuppisiuk atuarfeqarnermut akisussaaneq? Isumaqarpunga ullumikkut ingerlatsinerput ineriartorteqqittariaqaripput. Taamaattumik Namminersorlutik Oqartussat akisussaaffigisaat ullumikkut allanngortinneqassanngillat aamma kommunit akisussaaffigisaat. Kisianni taakkua pisortaqarfiit marluk qaninnerusumik paaseqatigiillutik suleqatigiissinnaanerat angusariaqarparput. Ilissi aamma nakkutilliisulersorniarpusi? Isumaqarpunga massakkut nakkutilliineq kommuniniittoq. Siumuminngaanniit kommunit namminersornerat aamma kommunit tatigivagut ingerlatsisinnaanerat. Taamaattumik ullumikkut meeqqat atuarfiata ingerlanneqarnera tassuunakkut allanngortinnissaa siunertarinngilarput. Demokraatit, ilissi aamma kommuni tatigivisiuk? Uanga tatiginninnermi immaqaluunniit selvstyremiissanersoq kommuniniissanersoq taanna apeqquserusuppara annertuumik. Ilumut uagut selvstyreminngaanniit Namminersornerullutik Oqartussaniit piumasaqartariaqarpugut. Piumasaqaatitalimmik ingerlasariaqarpugut. Uanga piumasaqaatigerusussinnaavara una partiitsinninngaanniit. 85 procent meeqqat ingerlaqqittariaqarput minnerpaamik. Tassa piareerlutik inuttut nukittuunngorlutik piareernissaq taanna piumasaqaatigissavarput, taava kommuni naammassisinnaanngikkuni arlaannik iliuuseqartariaqarpugut. Partii Naleraq, qanoq ilissi isummerniarpisi kommunit atuarfeqarnermut suli paaриnnissappat imaluunniit Namminersorlutik Oqartussat? Siullermik ilumoorpoq Namminersorlutik Oqartussani suliaqartut atuarfiup sinaakkusersorneqarnissaa aqutarissavaa. Taavalu partiit allat oqarneratut kommunit pisussaaffigaat nakkutiginnissallutik atuarfiit eqqortumik ingerlassasut. Kina akisussaaffeqassava? Uagut oqassuugut imaattumik tassa akisussaaffik soorlu partiit allat suleqatiginerisigut kiap kommuni namminersorlutilluunniit oqartussat atuarfeqarneq nakkutigissagaa suleqatigiinnikkut naapeqatigiinniarnikkut isumaqarpunga anguniarneqartariaqartoq una apeqqut pingaaruteqarmat partiit ataatsip anginerup mikinerulluunniit aalajangernagu. Isumaqatiginninniutiginiarparsi ilissi. Aap. Randi, Partii Inuini ilissi qanoq oqarpisi? Kommuni suli akisussaassuusappat? Tassa isumaqarpugut akisussaaqatigiittariaqartut soorunami. Taava aamma ullumikkutut ingerlaneq ajorsimappat aamma pitsanngorsartariaqarpoq. Isumaqarpunga aningaasalersuineq pitsaanerusoq tunniuttariaqaripput upperalugillu kommunit nammineersinnaasut. Tassani sinaakkutit piumasaqaatillu aamma sakkortusineqarsinnaapput Namminersorlutik Oqartussaniit kommuninut. Taannalu aamma ullutsinni takuarput aamma taamaattariaqarpoq. Kisianni aamma illuatungaani aamma piumasaqarsinnaasariaqarput taava kommunit Namminersorlutik Oqartussanut. Taamatut piumasaqarniarussi imatut aningaasanik pisariaqartitsivugut. Soraarsitsinerit assigisaalu toqqissisimananngillat. Aamma sipaarniarnerit ilinniartitaanerup iluani pissusissamisuunngillat. Tassa imaappoq kommunit aningaasanik amerlanerusunik tunineqassappat naatsuarannguamik. Aap, taama naatsumik. Bodil, illit uani immikkoortut naaleqatsigu tusakkatit qanoq naatsunnguamik qanoq oqaaseqarfigerusuppigit? Uanga una apeqqutigiinnaarusuppara Nick Nielsenimut. Taava Naalakkersuisutut akisussaaffinnut iluamik tigummisimanngilara. Sermersuup Kommunia taama annertutigisuni meeqqat atuarfiata, meeqqat atuarfiannut sipaaruteqarmat qanoq iliuuseqartoqanngilaq. Aningaasanik aalisarnermut allatigullu aningaasanik amigaateqartoqaraangat qaavatigut tunineqartartut. Taamaaliortoqanngilaq. Nikki, naatsuarannguamik neriuppugut siunissami akisariaqassaasi. Taamaaliortoqaqqissanngitsoq. Bodilimut qujariarluta Nikki, naatsunnguamik. Taamaattumik apeqqusertariaqarpoq Inuit Ataqatigiit ilinniartitaanermut pingaartitsillutik oqariartortarnerat. Inuit Ataqatigiit. Inuit Ataqatigiit pinngilara, illit Bodil aperivaatit aamma aperigaluarpakkit akisussaaffiit naammassisimannginnerit. Uani eqqaamasariaqarpoq. Meeqqat atuarfiisa ingerlanneqarneri kommunalbestyrelsini oqartussaaffigineqarput. Taanna aamma oqariartuutigineqarpoq uani, taanna ataqqivarput. Aamma uani eqqaamasariaqarpoq. Meeqqat atuarfiat kommunalbestyrelsini ingerlanneqartoq Nuummi siulersorneqarpoq Inuit Ataqatigiinni. Inuit Ataqatigiit oqariartortarput pingaartillugu ilinniartitaanerup ineriartortinneqarnissaa. Kisianni killormut meeqqat atuarfianni annertoorujussuarmik sipaarniuteqarpoq. Nikki, tamannalu illit akisussaanerit, illit akisussaanerit Naalakkersuisut soorlu taanna akiumavallaanngikkit. Naalakkersuisutut akisussaaffeqarnera oqariartuutigivara ilinniartitsisut meeqqat atuarfii ilinniartitaanermut periusissiaq inuiaqatigiit piginneqataasut misigisimalutik suliarinissaat qulakkeersimavara. Kisianni aamma maani oqaatigisinnaasara periusissiaq suliarineqarnerani partiit tamarmik qaaqquneqarput. Aamma maani ilisimatitsissutigisinnaasara partiit tamarmik annerusumik tassani peqataasimanngillat sulinermi. Oqaatsit taakkua Nick Nielseniminngaanneersut immikkoortumi siullermut kingulliutikkutsigit. Meeqqat atuarfianniit ilinniartut atuartut naammassillutik ingerlaqqinngitsoortartut pillugit kisitsisinut takusaqaqqilaassaagut, tassa atuaqatigiinnut isilaassaagut. Atuaqatigiit 24-ugaangata taakkunanngaanniit marluk ingerlaqqittarput ilinniarfinnut. Okay. Kisitsisinngooq taakkua paarlaattoornikuusut, kisianni nassuiaatigiinnassavara. Atuaqatigiit 24 marluk ilinniarfinnut ingerlaqqittarput. Aqqanillit nunatsinni imaluunniit Danmarkimi efterskolertarput. Sinneruttullu aqqanillit tassa sinneruttunik taaneqartarput, ilinniaqqinneq ajorput. Taakkua ikilisinneqassappata. Aatsaannguaq Imaattoreerparput. Taava massakkut Qaqortumut attaveqarniartussaassaagut. Qaqortumiippoq Sofia, Sofia Gero Josefsen. Illit 26 ukioqarputit massakkullu GU-mi 3.G-mi ilinniartuullutit. 2004-mi meeqqat atuarfiat naammassigakku massakkumut qanoq ingerlasimanera naatsumik oqaluttuarisinnaaviuk? Aap, 2004-mi folkeskole naammassigakku, ukiup taanna efterskoleriarpunga, ja, tassanilu efterskole naammassinngilara decembarimi unippunga. Kisianni 2005-imi højskolerpunga Qaqortumi, taanna naammassivara ukiakkut decembarimi. Taava 2007-imi naammassivara aftenskole ukiup taannalu GU-lerlunga. Kisianni GU tassani naammassisimanngilaq, imigassamik ajornartorsiuteqarlunga anisitaagama. Taava aatsaat 2011-mi saqisutut naammasseriarlunga 2012-imi GUX maani aallartippara, tassani piareersimasimallunga ullumimut tikillugu. Tassa aqqutingaatsiarujussuaq, piffissangaatsiarujussuaq meeqqat atuarfiat naammassigakku taava ullumikkut GU naammassiartuaalerpat. Suna aporfiua ilinnut tassani piffissami? Piareersimasimannginnikka taava meeqqat atuarfianni eqqarsaatigalugu immaqa angerlarsimaffimmi tapersersorneqarneq taavalu nammineq inuttut killiffiat apeqqutaallutik, piareernivissama tungaanut aatsaat atualerpunga 2012-imi. Ja, Sofiamut qujariarluta qineqqusaartunut ingerlateqqissavarput. Inuusuttut Sofiatut ittut ingerlariaqqinnissamut periarfissaqarluassappata ukua sinneruttut taaneqartartut ikinnerussappata, Randi, qanoq iliuuseqassavisi? Isumaqarpunga uani soorlu Qeqqata Kommuniani massakkut misilittagaalersoq aamma qimerloortariaqaripput, taakku annertuumik qanoq iliuuseqarsimapput, tassalu kingunerisimavaa meeqqat taamatut atuarfimmi naammassigaangamik uniinnartartut ingerlaqqittarsimammata. Qanoq iliorniarpisi? Taanna immikkut siunnersortinik meeqqat atuarfiannut ilinniartitsisut ila ilinniartitsisussaapput, inuttut qanoq socialrådgiveritut atoratik nukitik ilinniartitsinermut atortussaammatigit. Taanna isumaqatigilluinnarparput, soorlu Qeqqata Kommuniani misilittagaasoq aamma siaruartariaqartutut isigivarput nunatta sinneranut, nukinnillu atuiffigisariaqarparput, aamma aningaasalersortariaqarparput, inuttut siunnersuisinnaasut, socialrådgiveritut ittut, atuarfinni tamani pilersinneqartariaqartut, aamma immikkut soorlu assersuutigiinnarlugu palasinngornianik amigaateqaraangatta immikkut iliuuseqarluta palasinngorniartitsisarpugut. Taava massakkut kommunit tamarmik socialrådgiverissappat, assersuutigalugu Nuummi illoqarfinni atuarfiini socialrådgivereqareerput. Massakkut sineriammut siammartinneqassava? Tassa taannarpiaasoq tassa oqariartuutigisarput aamma uagut. Ilinniartitsisut ilinniartitsissallutik nukitik tassunga atortariaqarpaat. Taava inunnik pisariaqartitsisunik, meeqqanik pisariaqartitsisunik, angajoqqaanik pisariaqartitsisunik ingerlatsisussat, oqaloqatiginnittartussat, illoqarfinni tamani pilersinneqartariaqarput. Imatut inississanngikkutta, piffissarujussuaq atorlugu inuit ajornartorsiuteqarluta angerlarsimaffimminngaanniit tapersersorneqarnata, tapersersorneqannginneq pissutigalugu ingerlaqqissinnaanngikkutta siusinnerujussuakkut iliuuseqarnissaq. Taanna pingaaruteqannginnami. Tassa pingaarnerpaajuvoq taanna. Soorlu oqaatigineqareertut aamma meeqqalli meeqqeriminngaanniit taanna ingerlanneqartariaqartoq, meeqqat pisariaqartitaat tassani aamma takuneqarsinnaalereertarmata. Taanna tikillatsiareeratsigu Partii Naleraq, ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlariaqqinngitsoortartut ikinnerussappata? Ja, ilumoorsiullermik Sofiatut ittut ittuinnaanngillat ingerlariaqqinngitsoortartut, aamma tamakkua sulissutiginissaannut piareersimavugut, allaapput. Qanoq aamma uku sulissuteqarniarpisi? Atuartup nammineq naleqassusaa annerusumik atuarfimmi tikinneqartariaqarpoq, sulissutiginissaanullu atuartut ataasiakkaat qanimut suleqatiginerusugut, illit una siunissami suna angorusuppiuk? Tamakkuninnga qaammarsaanikkut sullisserusunnikkullu tikiartuassaaq, tikkuukkiartuaarlugulu siunissami una periarfissaqartikkukku ukua atuartitsissutit pikkoriffigissavatit, taamaalillutit ingerlaqqinnissat qulakkiissavat, taannalu uagut ingerlattuarnissaa qulakkeerniassavarput Partii Naleqqami. Demokraatini ilissi qanoq ikilisaaniarpisi, meeqqat atuarfianninngaanniit naammassisut amerlanerusut ilinniaqqittalissappat qanoq iliussavisi? Uanga isumaqarpunga annertoorujorujussuaq uaniittut aamma angajoqqaatut nunatsinni ilinniagaqarneq appasittorujussuuvoq, taamaalilluni aamma angajoqqaarpassuit immaqa pitsaanerpaamik perorsaagaluarlutik siunnersuisinnaaneq ajorput, soorlu nammineq aqqusaarnikuunnginnamikku taanna ilinniagaq. Taava tassani isumaqarpugut aamma eqquttariaqavissortut una. Akisussaassuseq sumiinnersoq nalunngittariaqarparput, ilinniartitsisuugutta pitakuujugut sumut kinaana akisussaassuseq equngasoqarneranut. Taava una assorujuk eqqukkusutarput, suliffeqarfiit atuarfeqarfiillu massakkut ullutsinni avissaaqqaavipput. Suliffeqarfinni nammineerlunga misilittarnikuuara Ilulissani iluatsittorujorujussuarmik. Direktørit 30-nik ukiullit, kigutilerisut 26-nik ukiullit, tarrarsorfigiuminartut, meeqqat atuarfianni tamakku sakkussatut pingaarnertut atortariaqarpugut. 6. klassimiilli pulaartinneqaqattaartassapput sinnattuaqilersitsillutik. Uanga aamma taamatut ingerlasinnaavara. Tassa isumaqarpugut taamaaliornikkut meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlaqqittartut amerlissasut. Ilaatigut. Kisianni uteqattaariniannginnama taanna tidlig indsats, taanna ila eqqutereerparput. Taava alloriarnerup tullia suliffeqarfiit akisussaaffimmi tunisillit rollemodeli tassa inuit malikkuminartut sassartittariaqarpagut, toqqoqqavallaarujussuaqaaq aamma taakkua. Siumumit qanoq iliuuseqarniarpisi ilissi meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlariaqqinngitsoortartut amerlassappata, marluinnaajunnaassappata? Taanna ajornartorsiut ukiorpassuarni piusimasoq tigussaasumik Siumumi siunnersuuteqarluta inatsimmi iliuuseqarfigivarput. Tassa meeqqat atuarfianninngaanniit ingerlariaqqinngitsoorunik ilinniartut. Taava ukiut pingasut malinnaaffigineqassapput piareersarfinninngaanniit kommunininngaanniillu. Taavalu meeqqat ataasiakkaartumik pilersaarusiunneqarlutik. Unalu periusiusartoq Qaqortumi misilittagaqarfigineqarsimavoq iluatsittumik. Taamaattumik ukiut tulliuttuni neriuuteqarfigilluarparput inatsisit suliarisatta ukiut kingulleq sunniuteqaleramaarnera inuiaqatigiinni. Aamma una oqaatigerusuppara Nivi akillugu. Oqarami suliffeqarfiit ilinniartoqarfinniinngitsut, taanna ilumuunngilaq. Ilinniartoqarfiit tamaasa qiviaraanni siulersuisui tamaavimmik suliffeqarfinninngaanniit aallartitaqarput. Assersuutigiinnarutsigu Inuili. Takuinnarsinnaavarput siulersuisui imaluunniit sanaartornermik ilinniarfik. Taakku tamarmik meeqqat atuarfianiiginnarta, Mimi Karlsen Inuit Ataqatigiinninngaanniit, ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa taanna pingaartorujussuuvoq meeqqat atuarfimminngaanniit qimagukkunik sumukarniarnersut taama nalunaarsorneqarnissaa, tassuuna ila nakkutigisariaqarparput kikkut sumi ingerlaqqippat, kikkullu aamma uninngaannartut aamma ingerlateqqinnissaat taanna aqqutissiuunniarlugu. Kisianni una meeqqat atuarfianiilli qulakkeerniareertariaqaripput meeqqanik taamatut katataasoqannginnissaa. Taamaammat meeqqat atuarfianinngaanniit meeqqat ukiukinneraniilli pitsaanerpaamik angusaqarsinnaanissaat nalunngisassat pingaarutillit kisitsinermi oqaatsini atuarniarnermi nalunngisassat taakku pingaarnerpaarpaat meeqqat ukiukinneraniilli qulakkeerneqassapput. Taamaammat taakkua tamaasa pingaartittorujussuagut taakku ataqatigeeqqissaarnissaat. Ilikkagaqarluaruni meeqqat atuarfianni taamaalillutik aqqutissiuussinnaanerussavagut aamma sumut ingerlaqqissanersut. Atassumminngaanniit ilissi qanoq iliuuseqarniarpisi? Tassa aatsaannguaq oqariartuutigineqarpoq ilinniartuminngaanniit inuusuppallaarneq atuarfimmi anigaanni. Angerlarsimavimmi tapersersorneqarnissamik amigaateqarneq. Taavalu aamma saneqqussinaanngilarput atuarfimmi ilinniartitaaneq nunatsinni marloqiusanik oqaatsinik atuiffiummat. Angerlarsimavik taamatut qallunaatut oqalussinnaanermik ikorfartuinissaminnik sanngiikkuni unammilligassarujorujussuuvoq angajoqqaanut taanna. Ajorsartitsereertarpugut taava, Qanormi taava iliorniarpisi? Tassa taava isumaqarpugut piffissaqarnerusariaqarpoq atuartuutitagut. Tassa 11. klassi 11. klassi eqquteqqinniarput uagut. Pissutigalugu periarfissaqartittariaqarpagut qallunaatut ilinniartitaaneq nunatsinni eqqutiinnarsinnaanngilarput, Danmarkimi oqaasii ataaseq tunngavigalugu ilinniartitsineq ingerlammat. Sofiamut Qaqortumut uteqqilaarutta. Sofia, illit massakkut GU-rput tredje G-erlutit. 11. klassermikuuvutit, 11. klassimut atuartut kingulliit ilagivaatit. Atassutikkut 11. klassimut eqqusseqqinniartut illit qanoq isumaqarfigaajuk? Uanga isumaqatigivakka Atassut taanna oqariartuutaa 11. klasse eqquteqqinneqassasoq, isumaqarama nukannguvallaartartut 10. klassimut ullumikkut anisartut. Aamma una ilanngullugu soorlu meeraq eqqumaffigineqanngippallaartarnera, immaqa eqqumaffigineqarnerusuuguma siornatigut periarfissaqarsimassagaluarpunga naammassinissannut. Sofiamut qujariarluta taava Partii Naleqqamut 11. klasse eqquteqqinneqassava? Isumaqarpunga taanna apeqqut imaaliallaannaq akisassaanngitsoq, tassami atuarfitsialak eqqunneqarmat kinguneri iluamik suli misissorneqanngillat qanoq atuartut taakkua kingulliullutik 10. klassimi naammassinikut suli qanimut misissuiffigineqarnikuunngillat qanoq ingerlanersut sunalu angusimaneraat. Kisianni tusarparput nukannguvallaartartut meeqqat atuarfianni naammassigaangamik. Taava siusinnerusukkut aamma ilinniarnertuunngorniarfimminngaanniit oqaatigisarpaat aallartikkaangamik nukannguvallaartartut. Imaanngilaq tassa 11. klasse eqquteqqinneqarnissaa pisariaqartinneqartoq. Tassa taanna uagut ammaffigisinnaallugu oqariartuutigisinnaavarput tassami. Partii Naleqqap ammaffigivaa, taava immaqa Demokraatinit ingerlaqqikkutta, ilissi 11. klassimi eqqusseqqinniarpisi? Uagut isumaqatiginngilarput 11. klasse eqqunneqassasoq. Aamma akerlerisorujussuuarput pissutigalugu ajornartorsiutit qiterpiaat 11. klassimi, 12. klasse, 13. klasse tamakkuni tassaniinngilaq. Ajornartorsiutit qiterpiaat uaniipput. Meeraq nukannguvallaarpoq, sooruna nukannguvallaartoq. Ingerlaqqikkaangami inuusuttut aporfiginerpaasarpaat nukannganermik taaneranut tunngavipiaani unaavoq ima soorlu nammineq errorsisinnaannginneq, aningaasanik nammineq aqutsisinnaannginneq. Tamakku, tassami angerlarsimaffimminngaanniit qiterpiaanik ilikkareersimasassat. Tassa nukannganermut oqariartuutigineqartarpoq. Qanormi iliuuseqassavisi? Angajoqqaat una perorsaariaatsimut eqqarsartaaseq eqquttariaqarparput. Amerlasoorpassuit imaattarput meerara asaatikkukku immaqaluunniit errorsitikkukku sumiginnaavunga, uangaakkut anaanatut suliassakka. Una eqqunneqartariaqarpoq meeraq mikineraniilli. Qanoq isilluni eqqunneqassami angajoqqaat sukannganerusumik perorsaanerat? Oqaannassaagut nuna tamakkerlugu, haj, angajoqqaat tamassi sukanganerulaarniaritsi, imaluunniit qanoq? Naamik, tassami ilisimasaqarneq ima qaffassassuarput ataatsimut. Avinngarusimasunik aamma qaffassartariaqarparput paasititsiniaanikkut, ilaatigut aamma atuarfiit meeqqeriviillu suleqatigineratigut, imanna ammut isiginninnerunngitsumik kisianni oqarluta periarfissat ukua eqquttariaqarpasi ilaqutariinnut. Meeraq, meeqqamut peqqinnarpoq nammineq mikisunnguunerminiilli ikiuunnissaq angerlarsimaffimmi. Tassanngaanniit pilertarpoq nammineq imminut akisussaaffiginermik taavalu imminut tatigineq uanga nammineersinnaavunga anaanaga aamma peqanngikkaluarpoq. Tassa angajoqqaat naalakkerniarput, Demokraatininngaanniit angajoqqaat naalakkerniarput. Naalakkernagu immaqa suleqatigalugit taamatut oqarluta. Siumukkut ilissi 11. klasse eqquteqqinniarpisiuk? Siullertut oqaatigerusuppara 11. klasse atorunnaarnerata kingorna nunatsinni ilinniartut amerliartuinnarsimapput. Taamaattumik periarfissaq tunniussagut oqaatigisariaqarpoq ajunngitsumik ingerlasimapput. Kisianni una oqaatigisariaqartoq aamma pingaaruteqartoq uani aamma taakkartugarpoq. Suli amerlavallaaqqaat ingerlariaqqinngitsoortartut. Taakkua ingerlariaqqinngitsoortartut periarfississinnaasariaqarpugut piumappata 11. klassimi ingerlatsisinnaanerit. Periarfissaassaaq. Periarfissaasariaqarpoq. Pinngitsaaliissutaassanngilaq. Pinngitsaaliissutaanani. Taamaakkaluartoq kisitsisit aamma takutippaat meeqqat atuarfianinngaanniit naammassigaangamik 45 procentit efterskolertarput nunatsinni imaluunniit Danmarkimi. Taassuma takutiinnanngilaa suli pisariaqartitsisoqartoq atuartinneqarnissamik. Taanna isumaqatigiissutigisinnaavarput. Kisianni aamma meeqqat atuarfianni meeqqat oqaloqatigisarneranni naammassinialersut. Ukiut qulit meeqqat atuarfianeereersimallutik ilaat meeqqat atuarfianni qattussisimasarput. Taavalu toqqaannarnerusumik ingerlariaqqissinnaanerat uagut politikkikkut akisussaaffigisariaqarparput. Tassa imaappoq ilinniaqqiffiit ingerlariaqqiffiusut tulluussartariaqarpugut ullumikkut. Taakkuami allanngortinneqarsimanngillat ukiut kingumut qiviarutta kingulliit. Taamaattumik assassorluni ilinniarnerit. Efterskoleniiginnarutta, Inuit Ataqatigiit ilissi 11. klasse eqquteqqinniarpisiuk? Tassa Inuit Ataqatigiit 11. klasse eqqunnianngilaat aamma. Una taarusuppara pingaartorujussuartut aatsaannguaq taarigaara ilaa. Meeqqat ukiukinneraniilli sapinngisamik ilikkagaqarsinnaanerunissaat taanna annertusinniartuaannaavissavarput. Taava Inuit Ataqatigiit una nalilersorusussinnaavaat 0. klasse. Ilaa meeqqat mikisut atualiaartillugit imaluunniit atuarfimmi sungiusajaarlugit. Meerarpassuaqarpoq nunaqarfinni børnehaveqanngitsuni atualernissamik tungaanut ilaatigut børnehavessaqannginnami paaqqutarineqanngitsunik. Isumaqarpugut tassuuna atuarfimmut sungiusaajaarnerisigut meeqqat ilikkajaartinnerusinnaagigut. Pingaartorujorujussuuvoq meeqqat ukiukinnerminni ilikkarigassat. Una 0. klasse Danmarkimi atorneqartoq. Oqartoqartarpoq, Danmark ilaarniarpallaaqaarput. Taanna ilaarsineruinnanngila? Tassami ilaarsineruinnanngilaq, isumaqarpugut naleqartorujussuusoq eqqarsaatigeqqissallugu. Uani oqarpugut, meeqqat atuarnerminni ilikkagassat tamaasa ilikkagaqartariaqarpaat. Taamaammat annertuumik meeqqat atuarfianni iliuuseqartariaqarpugut. Taamatut ilaartuisaqattaaginnarneq 11. klassinik, piareersarfinnik, efterskolinik ilaa. Ilaartuinerunnginnami aamma 0. klassi eqqukkaanni. Tassami tassanngaanniit aallarniineruvoq. Meeqqat ilikkagassaanik ukiukinneraniilli pingaartorujussuuvoq tunissallugit aammalu meeqqat atualernissaminnik piareersimanissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Inuit Ataqatigiinni qujariarluta Randi, Partii Inuuninngaanniit ilissi aamma 0. klasse eqqunniarpisiuk imaluunniit 11. klasse eqquteqqinniarpisiuk? Tassa uagut ammaffigaarput 11. klassip eqquteqqinneqarnissaa. Isumaqaratta aamma ullumikkut 10. klassimi naammassisut ilaatigut piareersarfimmut ingerlateqqiinnarneqartartutut ipput. Tassanilu taamatut piareersimasutut misiginngitsorpassuit, qanoruna. Ilaatigut 11. klassi atorneqarsinnaavoq inuttut piareersarfittut, allatut atuartitseriaaseqarnermi ineriartorfittut, imminut naleqartinnerulernissamik, akisussaassusermik tigusinerulernissamik, nunarsuarmut anillakaannissamut piareersarfittut, immaqa atuagarsornertut 10. klassikkutut inngikkaluartumik kisianni allaanerusumik soqutiginarsakkamik suliffeqarfiit, periarfissatut, pinngitsaaliissutaanngitsutut. Ja, suliffeqarfiit suleqatigalugit allarpassuartigullu inuttut nukittorsarnissamut 11. klassi atorneqarsinnaalluartutut isigaarput, taamaammat ammaffigaarput uterteqqinneqarnissaa allatut ilusilersorlugu, taamatut, qanoruna. Soorlulusooq nunarsuarmut appakaanissamut piareersarnertut taallugu. Atassumik uteqqilaarutta, Steen Lynge, ilissi naalakkersuisooqataaqammerpusi. 11. klassimi eqqussinissaq qineqqusaarnermut kingullermik aamma iserfigivarsi, eqqukkusupparsi. Sulilu oqaatsimut ataatsimut taaneqanngilaq, inatsisissami siunnersuuteqartoqanngilaq naalakkersuisooqataagaluartusi. Tassa sorsuussutigaarput suli. Taamaattumik amerliartortut tusaasinnaavagut partiit, tassunga ammariartortut. Piffissami atuisariaqarsimavugut nassuiaalluta sooq taanna periarfissatut ammaanneqartariaqartoq. Isumaqarpunga 0. klassi soorlu oqaatigissagaanni massakkut meeqqerivinninngaanniit atuarfimmi aallartinnialeraangamik aallartinnissamut pisinnaasaqarnersoq misilitsittarput. Tassaneereerpoq. Taava tassanngaanniit ikorfartorneqarnissaa atuarfimmi aallartikkaangamik allatut erneqartoq saneqqussinnaanngilarput marloqiusamik ilinniartitsivugut oqaatsinik periarfissaqartariaqarput inuusuttagut piffissaqarnerusariaqarput ilaqutaasut ajorsartinneqassanngillat qallunaatut piginnaasaat killeqarmata. Taamaattumik ila tikkuartuinnarsinnaanngilagut oqarluta angajoqqaanut naammanngitsut. Pisinnaasaat naammanngippat allatut erneqartoq taava inuusuttut periarfissittariaqarpagut ilinniaqqinniarnermut piareernissaanut efterskolinut tamarmik inuit akissaqanngillat. Efterskole eqqaariarakkit efterskoleniilaarutta Nivi Demokraatininngaanniit ilissi efterskolertartut 45 procentiunerat tusarlugu qanoq isumaqarpisi? Amerlanerussappat imaluunniit ikinnerussappat? Efterskole periarfissatsialaavoq, nunatsinniittoqarpoq aamma Danmarkimut tassami, Danmarkimiittoqarpoq. Kisianni una imaat assorujorujussuaq paasiteqqunaraluarpoq nunatsinni ilinniartitaanerup tungaatigut kinguaattooqavugut imanna paasillugu, piareersarfik aqqutigineqartuarpoq, efterskole, piareersarfeeraanni efterskole, aamma 11. klasse eqqunneqaqqikkusupput ila ukiorpassuit. Taakku ajornartorsiutaasut tusaasinnaagut. Aap. Taakkua pinngitsoortinniarutsigit qanoq iliussaagut? Tassami imaat ila nunanut allanut sanilliutissagaluarutta soorlu nammineq Ilisimatusarfimmi ilinniartitsisunngoriarlutik tikittarput 26-nik ukiullit. Taamaaliinnaraanni takusinnaavarput qanoq uagut GU naammassisarparput immaqa 20 qaangereerlugit ilinnialerniarlutalu aatsaat aallartut. Siuartittariaqarparput assut imanna oqarluta ilumoortumik folkeskole qimakkaanni meeqqatta nalussanngilaat sorusunnerlutik. Imatuunngitsoq piareersarfik amerlasoorpassuit massakkut piareersarfik anguniagarivaa. Piareersarfik periarfissaasussaanngilaq. Efterskole periarfissaasut GU-luunniit. Allalluunniit assassornermut periarfissat. Taakku toqqaannartumik isertittariaqarpagut inuusunnerminni suli appakaakkunik suliffeqarfinnut nunatsinnut nalitoorujorujorujussuuvoq taanna aamma inummut imminerminut inuusunnermi suli sulilerneq taanna nalitoorujussuuvoq. Siumut soorlumi ilissi naalakkersuinissi nalaani ukua pissutsit massakkut iluarineqanngitsut, qanoq tassunga oqaasissaqarpinikkit naalakkersuisugut kingulliullutit? Isumaqarpunga aamma uani eqqaamasariaqartoq aamma fjernsynikkut takuarput. Inuiaqatigiit ajornartorsiuteqarpugut inunnik isumaginninnermi. Aamma tassani meerartagut annertoorujussuarmik sunnerneqarsimapput. Taava taakkua meerartagut ajornartorsiuteqartut assigiinngitsunik qulaaninngaanniit sakkortuumik piumasaqarfigalugit ilinniarniaratik assigiinngitsunik pisinnaanngilagut. Aamma taakkua ikorfartortariaqarpagut. Taamaattumik assersuutigiinnarlugu piareersarfik imaluunniit timi asimi. Tamakkua suliniutit inuup naleqassusaanik taavalu peroriartorneranik toqqissisimanermik pilersitsisinnaasut. Aamma taakku isiginiartariaqarpugut ilinniartitaanermi inissaqartittariaqaratsigit. Taamaattumik inerisaanissaq aamma illuatungaani katassimasatsinnik inerisaanissamik eqqarsarneq isiginiartarsimavarput. Ukua ingerlatsinitsinnut. Kisitsisit nutaajunngillat ukiut sisamaannaalluunniit qiviarutsigit 50 procent tikillugu nuna tamakkerlugu agguaqatigiissullugu ingerlaqqinngitsoortartut. Qanoq ukiut 30 naalakkersuisooreerlusi 2009 tikillugu. Ukiut 30 naalakkersuisooreerlusi soorlu arlaannik pisoqartariaqalersoq, ikiliartunngillat ingerlaqqinngitsoortartut. Qanoq pisoqassava, qanoq nutaaliortoqartariaqanngila? Kisianni taamatut oqartarneq pisoqarsimanngivissoq assersuuteqalaarlanga. 1997-imi ilinniarnertuutut naammassigama 50-ingajalluta naammassimmut taamanikkut rekordiliilluta. Aasaq ilinniarnertuunngorniartut najorakkit 150 naammassipput. Tassa 100-nik amerlanerusut naammassisalersimapput. Aamma Ilisimatusarfimmi naammassisut ilanngigakkit marloriaatinngorsimapput 2008 sanilliullugu. Taamaakkaluartoq efterskolertartut amerlapput, piareersarfimmi ingerlasartut amerlapput, ilinniaqqinngitsoortartut amerlapput. Soorlu suliassaq oqimaatsorujussuaq siunissamiittoq. Qanoq suliarineqassava? Akisussaassuseqartumik taavalu innuttaasunik taavalu susassaqartunik ilinniartoqarfinni, atuartoqarfinni, suleqateqarluni, peqataatitsilluni, pilersaarusiorluni una akisussaaffik ingerlanneqartariaqarpoq. Taamaattumik aamma partiit pilersaarusiornermik qaaqqusimavakka. Inuit 500 sinnerlugit peqataasimapput, arfinileriarluta isumasioqatigiissimavugut. Pilersaarup una 1,6 milliardinik aningaasartaqarpoq. Imaannaanngitsuuvoq, taamaattumik peqqissaartumik, torersumik, toqqammaveqarluni ineriartortitseqqinneq ilinniartitaanerup iluani. Ukua sinneruttunik taaneqartartut 47 procentiusut. Naalakkersuisunngoqqissagaluarut, ilinniartitaanermut naalakkersuisunngoqqissagaluarut oqarutta. Qanoq qaqugu qassit procentinngorsimassappat illit naalakkersuisuujunnaassagaluaruit? Tassa naalakkersuisooreerlutit naammassissagaluaruit qanoq ikileriartissimassavigit? Taanna pilersaarusiorparput imatut, siullermik taakkartugara inatsisiliorpugut, taassuma inatsisip akiorniartussaavaa atuartut pilersaarusiorneqartassagamik. 2024-mi 40 procentiminngaanniit 24-mut apparnissaa pilersaarusiarivarput. Aamma taanna pilersaarutit angunissaanut Ilinniartitaanerit, soorlu assassorluni ilinniarnerit, aaqqissuuteqqinneqarnissaat, tassani amerlanerusut ilinniartalissammata. Taamaattumik pilersaaruteqarpugut sukumiisupilussuarmik uani. Aamma neriuppunga partiit una pilersaarut ataatsimoorfigalugu piviusunngortinniarnerat ingerlatissagaat. Tassami nunarput naalagaaffinngortikkusupparput, naalagaaffinngussagutta ilinniartitaaneq toqqammaviussasoq takorloorparput, kulturikkut anersaakkullu nukittuumik inissisimanissarput. Soorlu arlaannik aningaasanik aallerfeqartariaqartoq. Aningaasanik naleqartinneqassaaq imaluunniit oqaannassaaq nunarput taamatut imaattunngussaamikki. Siumut sulisarpoq tigussaasunik siunnersuuteqarluni. Taamaattumik assersuutigiinnarlugu Inatsisartuni sulinermi ippigisimavarput partiinuit Inatsisartuni sulinermi pingasoriarluta ataatsimiippugut ataasinnguamilluunniit siunnersuuteqarsimanngitsoq. Tigussaasumik Siumumi siunnersuuteqarpugut nerrivimmi qaqitatsinnik. Taanna toqqammavigalugu ilinniartitaaneq annertusarneqassaaq. Aamma oqaluinnarnerunngilaq aningaasartaqarpoq 1,6 milliardinik ineriartortitsinissaq. Inuit Ataqatigiit ilissi ukua tusarpasi, Nick Nielsen 1,6 milliardit atorniagaa, ilissi qanoq tassunga ilassutissaqarpisi, akissutissaqarpisi? Tassa taanna pingaartorujussuuvoq meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlaqqittussat sapinngisamik ilinniarfinni pinissaat amerlanerpaarpaajutinniarnissaat. Pingaaruteqarporlu ukiut qulit ingerlaneranni taakkua maangaannartartut ikinnerpaaffianiitinnissaat. Taanna anguniarlugu tassa assigiinngitsut atortariaqarput. Massakkut periarfissaasut taakkartorneqareerput, soorlu højskoleni immikkut aamma eksamenersinnaanissaq, ilaa meeqqat atuarfianni misilitsissutinik misileeqqissinnaanerit, efterskoleni taakku atuutereerput. Kisianni Inuit Ataqatigiinni suli pingaartorujorujussuartut isigivarput meeqqat atuarfiat taassuma nukittorsarneqarnissaa. Qanormita nukittorsarneqassaaq? Taanna nukittorsarneqassaaq, nalunngilarput ilinniartitsisussaaleqineq annertuujusoq ingammik Nuup avataaniissuttuni illoqarfinni assigiinngitsuni. Taakkunanilu kommunit piumaffigisariaqarpugut suleqatigiillutik maani Nuummi ilinniartitsisut, ilinniarsimasut avammut sinerissamut nunaqarfinnut piortornissaa suliniutigequllugu. Taanna pingaarutilerujussuuvoq. Kisianni tassa aamma una pingaarutilerujussuuvoq meeqqat atuarfianni anguniagalersornissaq ukiuni qaninnerpaani anguniarneqassaaq sapinngisamik meeqqanik katataasoqarani atuartitsisarnissaq. Taamaammat meeqqat ukiukinneraniilli annertuumik atuartinneqarnissaat. Ilinniartitsisut assigiinngitsunik meeqqanik atuartitsisinnaanissaat piareersartariaqarparput meeqqat kikkulluunniit. Taamaarinnginnami ilinniartitsisut, soorluuna ilinniartitsisut, qanoq ilimmarfik naamik, ilinniarfissuaq soorlu isornartorsiorit. Tassami una takoreerparput meeqqat amerlavallaarput meeqqat atuarfianni Tassa imaappoq, uuma ajortup pissutaani ilinniartitsisunngorniat niarfik pisuutinneqassaaq. Ilinniarfissuaq aamma iliuuseqartariaqarpoq. Aamma taanna iluarsisariaqarpoq. Qanoq iliuuseqassaaq? Tassa ugguuna iluarsisariaqarami ilinniartitsisut atuartitsisinnaasariaqarput meeqqanik ilikkartitsillutik, meeqqat ajornartorsiuteqaraluarpataluunniit taakkununnga sakkussaqareerlutik ilinniartitsisunngortariaqarput. Angerlarsimaffinni ilinniartitsisunngorniarfiup pisortaa. Immaqa soorlu massakkut nuannaarpallaarnavianngilaq. Taava immaqa apererusunnarpoq ilissi qanoq iliuuseqassagassi ilinniartitsisunngorniarfik, ilinniarfissuaq uparuartussanngikkussiuk. Tassa ilinniarfissuaq akuliuttariaqarparput tassani ilinniartitsisunngorniat naammassisarmata. Kisianni aamma ilinniartitsisunngorniat naammassereersut aamma pikkorissarneqarnermik taakku aamma periarfissaqarput taannalu atorneqartussaavoq. Aamma ilinniartitseqqiinerit tassani ingerlapput. Taamaammat taakku uteqattaarfigiuartariaqarpagut meeqqat meeqqat atuarfianni katataasimasut taakku angummassinnaanngorlugit iliuuseqartariaqarpugut, ukiut amerlanngitsut qaangiuppata oqarsinnaanngorluta massakkut meeqqat atuarfianni katataasimasoreeruppoq. Taanna tassa anguniartuartuassagippoq Inuit Ataqatigiinni isumaqarpugut. Katataasueruppat tassa ingerlaffissaminnut meeqqat ingerlassalissagaluarput. Inuit Ataqatigiinni qujariarluta aamma Qaqortumut Sofiamut qujalaassaagut. Sofia, qujanaq peqataagavit, ingerlalluarnissannik kissaappatsigit. Taamaasilluta immikkoortut aappaat naammassivarput. Ja, Immikkoortut pingajuanni Qeqqata Kommunia taallattaarneqartoq tikilaassavarput, tassa ajornartorsiutit sammivagut, ajornartorsiutit imaannaanngitsut, kisianni suna tamarmi ajortuinnaanngimmata Qeqqata Kommuniani qivialaassaagut kisitsisinik. Tassa Qeqqata Kommuniani pikkorissorujussuusimapput ukua meeqqat atuarfianinngaanniit ingerlaqqinngitsoortartut amerlanerusut ingerlaqqittarnissaat anguniarlugu iliuuseqarlutik. Tassa 2010-mi ingerlaqqinngitsoortut 67 procentiusimapput, kisianni ukiut pingasuinnaat ingerlanerani 37 procentimut Qeqqata Kommuniani iliuuseqarnermik ikilisissimavaat. Ja, kisitsisit takkutinngimmata taakku immaqa. Taakkua saniatigut kisitsisit taakku takutippaat Qeqqata Kommuniani iliuuseqarnermikkut GU-rtut amerlisissimagaat, tassa 2010-mi 12 procentiinnaat GU-mut ingerlaqqittarput. Kisianni ukiut pingasut qaangiummata 55 procentinngorsimapput. Qeqqata Kommunianut aperivugut qanoq iliorlutik taakkua kisitsisit taama kusanartigisut angusimaneraat, atagu takulaariartigu piareersimassappat. Ja, vi har sat markant ind på en bred vifte af opgaver og indsatsområder. Inuusuttut unittuunnginniassammata angajoqqaat ilinniartitsisullu akisussaaffimmik tigusinissaat siunertaralugu suliniutinik arlalinnik ingerlataqarpugut. Taakkulu politikerinik iliuuseqarusuttunik aallaaveqarput, unittuunnginnissaat anguniarlugu suliat qulit tikillugit aallunneqarput malitseqartinneqartuarlutillu. Små projekter i søen, og dem følger vi op på løbende. Tassa imaappoq allanngortitsisoqarsinnaavoq, taavalu aamma oqaatigineqarpoq politikerit iliuuseqarusuttut. Partii Naleraq ilissi politikeriniarussi iliuuseqarusullusi, Qeqqata Kommunianut qiviallaassanngilagut takullugillu qanoq iliornersut, taavalu oqarluta nunap sinnerani aamma taamaaliussaagut. Siullermik ilumoorpoq, ajunngitsumik iliuuseqartut aamma ilinniarfigisariaqarpugut sutigut tamatigut. Taanna pikkoriffiginerusariaqarparput politikerit tamatta, assortuuffiit annertuut pivallaarnagit aamma tappiffigisariaqarpugut nunatsinni uku suut iluatsittut, taakkua ilinniarfigalugit siumut ingerlasumik ingerlatserniarta, ilinniarfigalugillu taakku pisut nunap sinneranut siaruartumik ingerlatitseqqillugit. Tassani aamma Qeqqata Kommunia nersualaarusupparput Partii Naleqqaminngaanniit pisussaaffinik atuartut taama amerlatigisut ingerlateqqinneranut akisussaaffik. Qeqqata Kommuniata iliuusaat ilaat ukuupput, atuartunik siunnersuisartut atorfinitsinneqarput, taava aamma saniatigut skolefini taasagaat, naluara qanoq nutsissanerlugu kisianni immaqa atuartunik ikorfartuisartut, taakkua pilersinneqarput. Nuna tamakkerlugu pilersinneqarnissaa ilissi takorloorsinnaavisiuk, taama iluaqutaatigisimappat? Tassa taanna misissorparput, skolefini taaneqartartut qanoq iluaqutaasinnaatiginerat, tassani aamma atuartut ataasiakkaat pisariaqartitsisut qanimut suleqatigalugit atuartuinnaanngitsut skolefit pisussaatitaaffigivaat aamma angajoqqaat attaveqarfigissallugit, tassuunakkut aamma angajoqqaat atuarfimmut suleqataanerunerat anguneqarsinnaasoq suli upperaarput uagut aamma atuutsinneqarsinnaasoq Partii Naleqqaminngaanniit. Ja. Tassa aamma Qeqqata Kommuniani periusigisartagaat angajoqqaat iperarnaveersaarlugit attaveqaqatigiinnaavillugit ataatsimeeqatigisarlugit immikkut, tamakkerlugit klassit angajoqqaavi. Taavalu skole intra atorlugu attaveqaqatigiinneq. Tamakkua qanoq atorneqassappat sineriammi, Nivi, qanoq? Uagut sukkanerpaarpaamik iliuusissarput siullerpaat ilaa tassa Qeqqata Kommuniani pissutsit isumassarsiorfigalugit sineriammut sukkanerpaamik siaruartinnissaat. Skole intra eqqaavarput. Angajoqqaanut attaveqarniarneq kingaatillugu aamma ajornartillugu internet piaarnerpaamik atornerussuarput. Kisianni aamma Qeqqata Kommuniinnaanngilaq qiviagassarput. Atuarfik Hans Lynge taavalu una privatskole. Privatskole isiginiartarnikuuarput sooruna iluatsittoq. Nå, Nammineq akilerneqarluni angajoqqaanik nukissaqartunik atuartitsisuuteqarami. Kisianni angajoqqaarparparujussuit taamaanngillat. Taakkua. Kisianni taanna akerlilerneqarujussuarput atuarfik Hans Lynge ammarmat. Privatiusariaqanngilaq iluatsinniaraanni. Hans Lyngemi iluatsittut aamma avammut siaruartariaqarpagut. Hans Lyngemi iluatsinnerani peqqutaatinniarneqartarpoq aqutsisunngimmat. Kisianni aamma una puigorneqartartoq angajoqqaat akisussaaffimmi annertuumik tigusisimanerat Qinngorpumi. Taavalu minnerunngitsumik ilinniartitsisut, ilinniartitsisoq sulinermini pitsaasumik aqutsisoqanngikkaangami Nunaqarfinnimi una Qinngorput eqqaavat Hans Lynge atuarfia. Nunaqarfinnimi qanoq iliortoqassaaq? Nunaqarfinni isigilluinnarparput suut unamminartut annertutiginersut. Massakkoqqinnaaq nutaarmiuni ilinniartitsisoqannginneq aamma eqqartorpara, meeqqat atuartinneqarsinnaanngillat. Tamakku pissutsit akuerineqarsinnaanngillat, sukkanerpaamik iliuuseqarfigineqassapput. Qanoq? Aningaasat sipaarutigineqartariaqarput, soorlu uanga sakkortuumik oqarusuppunga ima angalanernut tunngasut. Naalakkersuisut takusarpagut angalasartut 900.000 pallillugit. Massakkut uanga akuerisinnaanngivippara Hans Lyngemiluunniit sipaarniuteqarfigineqangaaramik, pappilissanik udskriverisinnaaneri, tassami pappilissanik atorlutik atuartitsillutik atugassaminnik akissaaruttut. Qanoq ililluni Naalakkersuisut angalasinnaappat millioningajannik nalilinnut pappilissanut atuartitsinissatsinnulluunniit akissaqanngikkutta. Kisianni aamma naalakkersuisooqataagallarasi ilissi aamma naalakkersuisuutit tassa taakkua angalasarput. Angalaneq pisuutinneqaannassava? Tamanna uanga oqarusuppunga nunatsinni, nunatta iluani ajornartorsiutit taama angitigitillugit naalakkersuisugut nunatta iluani aaqqitassat aaqqereerunikkit angalajumaarput. Aaqqitassat aaqqissuutereerutsigit avammut nuannaarluta sassakataarumaarpugut, kisianni massakkoqqinnaaq ajornartorsiutit aningaasanik taama nalittutigisunik angalaarneq uanga peqataaffigisinnaanngilara. Ingerlaqqinnginnitsinni takusassarput kingulleq takulaassavarput. Tassanngaanniit, tassani aatsaannguaq saqqummersoq, Qeqqata Kommuniani pisortaq Henrik Soløj. Qanoq oqaaseqarnersoq. Kan måske skele til vores kommuner, hvor vi har nogle aktive lokalpolitikere. Kommunitsinni politikerit sulilluartut isumassarsiorfigineqarsinnaapput. Nuna tamakkerlugu suliniutissatut. Immaqa naalanngisaalaarluni aperisoqarsinnaavoq ukiut qulit qaangiuppata atorfiit tamarmik kalaallinit inuttalersorneqarnissaat siunniunneqarsinnaanersoq. Om 10 år, så kan alle grønlændere besætte alle stillinger i Grønland. Ukiut qulit qaangiuppata siumut. Ukiut qulit qaangiuppata, immaqa takorluuilaarutta. Ukiut qulit qaangiuppata atorfiit tamarmik kalaallinit inuttalerneqarsimanissaat takorloorneqarsinnaava? Una pingaartutut oqaatigerusuppara. Siumumi sulissutigiuaannarsimavarput kalaallinik sulisoqarnissarput. Aamma kalaallisut oqalussinnaaneq annertusarlugu iliuuseqarluta aamma naalakkersuisuusimasut suliaqarsimavugut. Taamaattumik una oqariartuutigineqartoq annertoorujussuarmik ilalerusupparput aamma ikorfartorlutigu ilinniartitaaneq Siumumi pingaartutut inerisarneqarnissaalu aqqutissiuuttuaannarsimavarput. Siunniuppaa una isumassarsiorfigineqaqqullutik, atorluarneqaqqullutik nammineq qanoq iliorsimanertik. Nuna tamakkerlugu siammarneqassava taamatut iliuuseqarneq? Soqutiginartorujussuuvoq, Qeqqata Kommuniani iliuuserineqartut. Aamma naalakkersuisutut ataasiarnanga ornissimavakka, soqutigigakku iliuuserisimasaat. Assersuutigiinnarlugu nerisaqartitsineq aaqqissuussimavaat pilersaarusiorluarlugu aaqqissuussaasumillu. Atuarfimmi aqutsisut annertoorujussuarmik ilinniarteqqinneqarneri, ilinniartinneqarnerilu suliarineqarput. Meeqqat qinngasaaruttarnerat akiorniarlugu suliniuteqarput. Atuarfimmi angajoqqaat annerusumik attaveqarnissaat kommuni suleqatigalugu suliarivaat. Atuartitsineq naleqartitsilluni pingaartitsilluni ingerlanneqartoq. Aamma Nalunnguarfiup Atuarfiani taakkartorneqarpoq. Taamaattoq suliniutit pitsaasut sineriammi siammarterneqarnissaat Siumumi annertoorujussuarmik soqutigisarivarput. Kisianni aana pingaarneq nuna immikkoortortai kommunit aamma assigiinngitsuugamik. Taamaattumik kommunit oqaloqatiginissaat imaattunik aaqqissuussinissaat soorunami naalakkersuinermi soqutigalugu sanarfeqatigerusuppagut kommuni. Inuit Ataqatigiit nuna tamakkerlugu iliuusissamik, imatut assingusumik imaluunniit arlaatigut nuna tamakkerlugu iliuuseqartoqarnissaanik siunniussaqarniarpisi? Ukua takuarput, allaat atuarfiit ilaanni klassit ilaat naammassisut tamaavimmik ilinniarfinnut ingerlaqqipput. Tassa taanna isumaqarpunga maligassiuilluarnerujussuusoq aammalu kommuni allat aamma taanna ilinniarfigilluarsinnaasaat. Tassami una ila qimattariaqannginnatsigu kommuni tassaammata akisussaasuusut meeqqat ilikkagaqarluarsimallutik meeqqat atuarfiat qimanneraat aammalu sumukarfeqarlutik siunnersorneqarluarsimallutik sumukarfeqarlutik ilinniarfinnut ingerlaqqinnersut. Tassa kommuni akisussaaffii. Taakkulu tamani taamaattariaqarpoq. Atuarfinni assigiinngitsunik, illoqarfinnilu assigiinngitsuni. Taanna Partii Inuinut ingerlaqqikkutta, Partii Inuit nuna tamakkerlugu pisussaaffeqalissappat, Inuit Ataqatigiit siunnersuuteqarneratut atuartut tamarmik imaattoqalissappat. Periusissat iliuusissatut siunnersuut imaluunniit suleriusissaq tamanoortoq immikkut. Ja, siullermik isumaqarpunga aatsaannguaq Nick Nielsenip saassussinera akeqqaalaartariaqarlugu, pissusissamisuussasoq. Tassa Partii Inuit taamatut ukiumi ataatsimi affarmilu Inatsisartuniititsinermini siunnersuutinik angussaqqartarsimannginnerarlugu oqalunneq taanna ilumuunngimmat. Angussaqqarnikuuvugut allaat 20 sinnerlugit kisianni ima allaffissornerput qallunarnitsigaaq ima qeratatigaaq allaat, taakku angussarigaluakkagut, ila inuiaqatigiinnut iluaqutaasinnaagaluartut allannimininnguit suut kukkunerit piinnarlugit. Meeqqat atuarfianni sammigatsigu. Aap, ukua meeqqat atuarfianni tunngassuteqarpat? Aatsaannguaq saassussineq akisariaqarakku. Una pingaarnertut uagut isigaarput, oqaatsit pillugit qaqitsisimanerput inuiaqatigiinnut ima eqiallatsitsigisimavoq. Allaat qanoq oqaatsitta pingaarnerpaanera taanna eqialersitsisimalluni inuiaqatigiinnut. Allaallu, naajartuleqatit meeqqat atuarfiat allaallu tikilaaruk. Meeqqat atuarfianni aamma allanilu ilinniartitsisulluunniit, ila kalaallisut ataatsimiinnissamik piumasaqartalersimapput. Tassani isumaqarpunga partiit allat sumiginnarsimasaat annertuumik uagut qaqilersimagigut taannalu annertoorujussuarmik siuariarneruvoq. Una Qeqqata Kommunianut tunngasoq eqqarsaatigalugu aamma oqaatigisariaqarpoq, Qeqertarsuarmi aamma ukiorpaaluit matuma siorna taanna misilittagaqarfigineqareersimavoq tassa ilinniartut atuartut naammassigaangamik tamarmik ingerlaqqitsinneqartarsimapput. Taannalu aamma nuna tamakkerlugu ingerlanneqassava? Nuna tamakkerlugu iliuuseqartoqassava? Ilaana. Tassa taakkua atuarfiit ingerlalluartut, marlukattaat tassuunakkut ingerlalluartut, imaattortariaqarpagut. Ilinniarfigalugillu isumassarsiorfigisariaqarpugut ilaanarujussuaq. Atassutikkut ilissi nuna tamakkerlugu iliuuseqarniarpisi? Aap, kisianni tassa eqqumaffigisariaqarparput sumiiffinni assigiinngikkaartuni aamma pisariaqartitat assigiinngittarmata. Taamaattumik soorunami pitsaaqutit ilinniarfigalugit siammarsassavagut atorsinnaasullu atorlugit sumiiffinni aalajangersimasuni. Kisianni saneqqukkuminaappoq tassa ilinniartitsisut ilinniaqqissinnaanerat taanna ammaattariaqarparput qulakkeerlugu. Pissutigalugu taakkuummata suliffinnik qaffassaasussat, suliaminnik taamaaliortoqassappat una apeqqut kingulleq, immikkoortoq kingulleq naammassigaliivikkatta. Taamaaliortoqassappat aningaasat meeqqat atuarfiat immikkut sammineqassappat, immikkut siuarsarneqassappat, aningaasanik aallertoqartariaqartoq soorlu. Taamaaliortoqassappat taakkua suminngaanniit aaneqassappat. Tassa illoq toqqavia pitsaappat illoq pitsaasumik sananeqarsinnaavoq. Tassanili aningaasat atuarfimmi atorneqartussat massakkut piareersarfinninngaanniit nikisinneqarsinnaapput, allaninngaanniit nikisinneqarsinnaapput, kisianni toqqavik tassalu atuarfik taanna siunniuttariaqarparput pitsaanerpaamik atugassaqartinnissaq. Allanik annernaraluarpalluunniit assersuutigalugu immaqa utoqqarnut imaluunniit. Naamik, isumaqarpunga taakkua 1,6 milliardit atorluarnerusinnaagigut, atuarfik taanna salliuttuaannassavarput pissutigalugu taanna toqqammaviliisarmat inuunermut. Demokraatit. Uanga uani takusanni utertiffigerusuppakka aamma inuiaat isiginnaartut. Takusiuk, ukiorparparujunnik utaqqisimasarput Qeqqata Kommuniani takutinneqarpoq. Aningaasarparparsuarnik naleqanngilaq, uani tigusipput akisussaaffimmik ilinniartitsisut angajoqqaallu. Aningaasaannarnik eqqarsarnata akisussaaffimmik tigusisaq. Aap, atorfissaqartinneqarpat soorunalimi aningaasanik illuartitsiumaarpugut. Suminngaanniit? Aataannguaq eqqareernittut, angalasarnerit tamakku millisarsinnaavagut aamma, soorlu nalunngilarput aamma konsulenterpassuarnik avataaniit tikisitsisartugut 150 millioner assersuutigiinnarpara. Tamakkua pingaarnerpaatut suliassarivarput ilinniartitaaneq massakkoqqissaaq. Siumut, nuna tamakkerlugu iliuuseqartoqassava ukua Qeqqata Kommunianinngaanniit, imaluunniit aningaasat taamaaliortoqassappat aningaasat suminngaanniit aaneqassappat? Una oqaatigerusuppara meeraq atuartoq nuna avannarlerni aningaasartuutaanera meeqqat atuarfianni qiviarutsigu. Kalaallit Nunaanni aningaasartuuteqarnerpaavugut meeqqamut meeqqat atuarfianni. Tassa imaappoq meeqqat atuarfia nuna avannarlerni sanilliuttakkatsinni akisunerpaavoq. Taamaakkaluartoq angusagut ajornersaallutik. Taamaattumik meeqqat atuarfianni periutsit atorneqartut, iliuutsit atorneqartut, allaanerusut aqqutissiuuttariaqarpugut. Taamaattoq aningaasat allanngortinnagu kisianni pitsaanerusumik ingerlalissooq. Periutsit allanngornerisigut. Ja. Soorlu aana Qeqqata Kommuniani takugipput. Annerusumik aningaasanik atuilernermik kinguneqanngilaq kisianni periutsit allanngortinneqarmata angusat taavalu ingerlariaqqittartut meeqqat atuarfianinngaanniit allaanerusumik inissipput. Taannaana soqutiginartoq uani oqallinnermi. Inuit Ataqatigiit ilissi, Siumukkutulli aningaasat nikisinnaat pitsaassuseq qanoq nikisinniarpisiuk imaluunniit allaninngaanniit aallarniarpisi? Tassani oqaatigisarput ila periutsit allanngorneqarsinnaasut, aammalu pitsanngorneqarsinnaasut, tassa taakkuupput ujartortuagassat, soorlu uani kommunimi taamaattoqarsimasoq. Akisussaaffimmi tigusilluni ingerlatitseqqilluni naammassinniineq. Taannalu kommunini tamani anguniartittariaqarparput. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit taanna anguneqanngippat pisariaqartikkipput aamma nakkutilliisoqarnissaa oqariartortussamik uku naammassiniarniarsigit, imatut iliorlusi naammassiniarsinnaavasi, ikiuisinnaavugut taamatut naammassiniaanitsinni. Taamaammat taanna attaveqaatit inatsisiliortuninngaanniit iliuuseqartunut attaveqaat pingaarluinnaqqissaartut isumaqarpugut Inuit Ataqatigiinni pilersittariaqaripput. Taavalu aningaasat taakku meeqqat atuarfianni pitsanngorsaanermut atugassat taakku pisariaqartippagut, taamaammallu nalilersuijuartuarneq suninnga pitsanngorsaatinnik iliuuseqarniartugut. Soorlu skolefimut aningaasaleereernikuuvugut, taakku ingerlaqqittariaqarput. Meeqqat neriassaannut siornatigut aningaasaliisarnikuuvugut, taakku ingerlaqqittariaqarput. Ila tamakkua pingaarutillit meeqqat pisariaqartitaat pingaartillugit aamma pisariaqartippagut. Partii Naleraq, naatsuaraarannguamik nuna tamakkerlugu una siammarneqassava? Taanna soqutigalutigu oqariartuutigissavarput aamma una atorfiit ukiut qulit qaangiuppata apeqqutaa imatut akerusupparput uagut sulissutigissavarput aamma Kalaallit Nunaat nammineq imminut napatittoq pilersinnissaa anguniaratsigu kalaallit sulisinnaasut atortariaqarigut aningaasat kaaviiaartitagut nunatsinni utertinneqaqqissappata. Oqallinneq nuanneraluaannartikkukku aqagu ullaakkut qulingiluanut 36 16 66-imi sianerlutit, ilinniartitaaneq pillugu oqallinneq raatiukkut ingerlateqqinneqartussaammat apeqquteqarsinnaavutit. Aqagu qulinut raatiumi ilinniartitaaneq pillugu ingerlaqqissapput uagut tassuugu maanngaanniit aamma una oqallinneq qallunaatut ingerlanneqassaaq. Unnummut qujanaq.